We are 2 times world champion T4, and now need to test. Is it more fun to drive the T3? Yeah, always. Forces between each other, and this is good also for the category and for the teams because Metal from the beginning, or? Yeah, honestly, I think this race is just going to be a driver's race. Adrian put a little bit of psychological pressure on him there. Very good. I saw that. Donc David Castera, directeur du Rallye du Maroc. Écoutez, je vous remercie déjà tous d'être là. Ça me fait très plaisir de vous voir aussi nombreux pour cet événement, un événement international important qui accueille 40 nationalités ici au Maroc pour la finale du championnat du monde de Rallye Raid. Qui est pour moi un moment important. On a réussi à amener ici au Maroc tous ces grands champions grâce aussi à tous nos partenaires qui nous aident et qui nous soutiennent dans cette organisation et grâce aux Marocains. En plus, c'était un moment un peu important et difficile pour le Maroc suite au tremblement de terre. Mais le Maroc s'est mobilisé comme toujours, comme il l'avait fait avec moi lors du Covid, de la crise sanitaire. Et ils ont encore été là, ils ont répondu présent. Et ensemble, on a réussi à monter ce rallye. Donc pour moi, c'est déjà un grand merci au Maroc parce que je trouve que c'est un exemple aussi pour moi de volonté et de travail. Donc voilà ma première fierté. Ensuite, un parcours qui va partir donc pour la première étape en direction de Zagora. Zagora qui va accueillir ensuite 2 boucles. On va rester à Zagora 2 journées complètes sur des belles boucles qui sont dans la zone de Mamide, dans les grandes dunes de Mamide. Où la navigation est difficile, elle est technique, et en plus il fait très chaud cette année. Donc ça va être un grand moment dans le rallye avant d'arriver à l'étape 4. L'étape 4 pour moi c'est la plus difficile, la plus technique de ce rallye, puisqu'elle va remonter jusqu'à Merzouga, c'est 350 km de spécial, très très exigeant. Donc il faudra être très prêt. Et avant d'arriver à une spéciale plus simple, la dernière autour de Merzouga, les grandes dunes de Merzouga, au départ, à l'arrivée, ça sera plus festif pour fêter les champions. La partie humanitaire de Rallye du Maroc de cette édition. Oui, donc suite au tremblement de terre, on a décidé de transformer un peu le logo du rallye puisqu'il est devenu solidaire, tout simplement. Et il nous semble important, le Maroc, vous nous avez toujours accueillis avec beaucoup de gentillesse et le cœur ouvert. Donc on s'est dit, c'est à nous maintenant d'essayer de rendre l'appareil. Et on a demandé à tous les concurrents de venir amener du matériel, tout ce qui pouvait servir pour reconstruire et aider les villageois qui étaient dans le besoin. Donc on a réussi à recueillir beaucoup de matériel qui a été distribué tout à l'heure et on est très fiers et contents de pouvoir contribuer en tout cas à cette reconstruction. السلام عليكم، سميتي جعفر برحو. هذا العام كنكون في لورغانيزاسيون مع الفريق ديال لافريكا غالي تيم. عندنا هذا العام النسخه كتميز بمشاركه ديال الاصدقاء الاخوه جداد من السنغال. ودونك الفرقه كبير. عندنا ايكيب حتى هي جديده في كاتيجوري البوغي، دونك هادي شي حاجه جديده هذا العام. والباقي كلهم دراري في الموتور. عندنا 2 دي كاتيجوري في الغالي 3 والغالي 2، والهدف ديالنا هو نوصلوا للنهايه ان شاء الله. الفوز في المغرب ما كاين حتى شي حاجه احسن منها. انا كنتمنى الدراري ديالنا في ولاد البلاد والدراري اللي الضياف ديالنا حتى هما يربحوا، حيت هو داك احسن احساس تكون رابح في البلاد ديالك. الفكره غالي تيم فكره ديال لي سبونسور ديال المسابقه ديال الغالي دو ماروك. عندنا او سي بي، ماروك تيليكوم وافريكا، مع الشركه او دي سي اللي فيها اللي كيمثلها دافيد كاستيرا. دونك هما بغاو يديروا واحد المجهود باش يعاونوا واحد الناس اللي كانوا عندهم صعوبه يوصلوا لهذا النيفو ولهذه المسابقات. دونك حلوا لنا ابواب باش وصلنا. راسي محمد سعيد القداش، ممثل فريق سيف موتو ريسي تندر ريسين تيم. ان شاء الله هذه المشاركه ديالنا الاولى في المغرب. شاركنا في عده راليات تتوجنا فيهم بالمراكز الاولى والثانيه والثالثه في العالم. وان شاء الله هذه مرحله اللي غادي تكون ديال رالي دو ماروك، اللي غادي تكون ان شاء الله هذه مرحله ما قبل الاخيره اللي غادي نتوجوا فيها ان شاء الله بالصعود السباق ديال رالي داكار. هذا الشيء مزيان لينا كايكيب سيف موتور ريسين تيم وعامل ايجابي، لان المغرب عنده تضاريس متنوعه ويمكن لنا حنايا نتيستو فيها المركبات ديالنا في جميع نقولوا المراحل، في جميع في توت لي ديفيكولتي.